Mittelchatai angni video gitalona, rimchaksoa, unigimin forest-ona. Da·o nianggen, hai joljol. Ian skanggipa rama, ian Elephant Falls-na re·anggipa rama. Rama silaha, biaprang silaha. Ia entry point-on sakprakko 800 am·na nanga. Ia lockdown-ni somaini giminsa 100-sa ra·akon, batanggimin somairangode, iangba bilsirangode 20 ra·ani knachim, indiba chinga 800 am·na nanga. Inon cha·anirang man·aigen. Iano dokan donga. Maiko cha·na namnika. Inon chinga ianikon Frooti ra·a. 60, 40-ni damko 60 ra·a. Ia ba·ra chola donga. Iarangko niaibo. Aro dingtang dingtang donga. Iarang. Ian bathroom-ba donga. Saoba re·na skangode indin man·aia. Ian saoba tusina nangaode, ianoba tusina man·aigen. Dake nokrang rike donenga.